Cat Granny, there's a cat. Meow meow. Hey, hello. Oh, stickers. Wow. Hey, ano yan? May stickers agad. Anong colors niyan? Purple and pink. Yay. Dalawa daw dito. I want stickers po. Tito, stickers po. Nice. Hello. Hello, bebe. Hi. Ito, bibing ka? Ganda? Gusto mo yan? Bibilin na. Yay! Cutie pie! Wow! Tayo! Yay! Hello! Yay! Bebe! Solo! Come on, bebe! Let's go here! Here! Granny! Punta ka dito! Dito tayo, bebe! Yun! Wow! Hi! Kaway, Mare! Hello! Yay! Oh my God! Wow! Granny! Enjoy ka? Bebe, enjoy. Na Gwenny. Oh my gosh! Yay! Wow! Ang saya! Nice! Pare, bantayin mo doon sa kabila. Yay! Ang cute-cute ng bebe namin. Pony! Bebe kamay! Gwenny! Bebe! Hi! Hi! Sasakay na! Broom! Mari, bantayan mo lang. Yun! Alright! Hawak, bebe! Hawak! Yun! Broom! Hey, cutie pie! Hello! Heart! Happy Valentine's! So cute! Winnie! Hello! Pareho hawakan mo. Gwenny, nag-enjoy ka doon sa rides? Gwenny, nag-enjoy ka ba sa rides, Gwenny? Ha? Nag-enjoy ka sa rides? Ikaw, nag-enjoy ka ba sa rides?